Шупашкарта пирвайхи хут «Пуҫламӑш» ятпа иртнӗ пултарулӑх форумӗ тӗрлӗ халӑх культурине пӗрлештерчӗ. Темиҫе кунӑ пынӑ фестиваль чаплӑ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Анлӑшӗпе вӑл Раҫҫейри чылай региона пухрӗ. Хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тата ҫӗнӗ варкӑш илсе килнӗ форум пирки черетлӗ сюжетра. Фонограммӑпа тата сӳрӗк кӑмӑлпа кунта кӗртмеҫҫӗ. Уяв ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи хӑйне евӗрлӗ ахах-мерченсене пухрӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов ҫак ҫӗнӗ форум несӗлсен ыйтӑвне ҫӗкленине палӑртрӗ. Камсем эпир, ӑҫтан? Кунта урӑх халӑх культурипе паллашса чуна пуянлатма пулать терӗ вӑл. Сумлӑ тӳресем, тӗнче шайӗнче палӑрнӑ музыка ӗҫченӗсем, педагогсем, ертӳҫӗсем кашнинех тимлӗ сӑнарӗҫ. Санкт-Петербургран пултарулӑх ушкӑнсем йышлӑ хутшӑннӑ. Октава Йо ушкӑна Франци, Япони, Финлянди, Голланди ҫӗршывӗсенче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем Иван Грув ҫинчен клип ӳкерсе Европа чатӗнче мала тухнӑ. Пӑчкӑ, кӗсле, сӗрме купӑс, сӑрнай, шотландсен тӳмеллӗ аккордеонӗ тата ытти хӑйне евӗрлӗ халӑх инструменчӗпе паллашма май пулчӗ ҫак форумра. Анатолий Исаев Мускавра пурӑнать пулсан та чунӗпе Шотландире. Вӑл ертсе пыракан ушкӑн Тӑван ҫӗршыв вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи тапхӑрта Шотландире шӑрантарнӑ юрра-кӗвве лайӑх пӗлет. Чӑваш Енри пуҫламӑш форума пухӑннисем Раҫҫейри пӗртен-пӗр ҫак ушкӑна шыв сыпнӑ пек итлерӗҫ. Йошкар-Олари Мегус Роман Петров Япони чӗлхипе юрлама вӗрентрӗ. Ия сасса ӑҫтари? Хушса юрламалли сыпӑка залра ларакансем тӳрех астуса юлчӗҫ. Форумра Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем те хӑйсене тивӗҫлипе кӑтартрӗҫ, ятне ямарӗҫ. Пуҫламӑшра хутшӑннӑ ятарлӑ хӑнасенчен пӗри – джаз-бас театр ертӳҫи Алекс Ростоцкий. Вӑл композитор, басист, продюсер. Ҫамрӑксен унран вӗренмелли нумай. Регина Кубайкина, Республика.